Larang. Yakrahu di sini karaha tahrimiyah. Makruh di sini makruh yang haram, sebagaimana kita baca tadi. Bukan makruh mengikut ulama usul, lakukan tak dapat apa-apa, ditinggalkan dapat pahala, bukan itu. Dan kita sudah jelaskan di minggu yang lalu. Dimaksudkan makruh di sini duduk di atas kubur, makruh dinamakan karaha tahrimiyah. Makruh yang dimaksudkan haram. Kerana apa? Wa aradu bihi karaha tanzih. Yang dimaksudkan oleh mereka tadi ialah makruh yang tanzihiyah. Kama huwal masyhur fi isti'malil fuqaha. Sebagaimana yang masyhur mengikut penggunaan para fuqaha, apa katanya? Annaha aradat tahrim. Yang dimaksudkan tadi adalah haram. Jadi tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, kalau pergi kubur jangan duduk. Kerana duduk di atas kubur tidak kira pergi kubur kerana ziarah ataupun pergi kubur kerana menghantar mayat, mengiringi mayat, itu tidak boleh duduk. Tetapi saya tidak tahu, kalau kita lihat, kalau ada kematian orang-orang besar ditunjukkan di TV, rata-rata duduk. Saya tak tahu ulama-ulama yang jadi mufti ni, yang jadi tukang doa dan sebagainya, saya tak tahu dia baca buku seperti ini atau tidak. Allahuakbar. Ya. Ini kalau kita lihat dalam Kitabul Majmu'. Bagaimana dalam kitab yang lain? Mungkin kitab Arab ada yang tak boleh baca. Kitab Melayu lah, Riyadhus Salihin yang sudah diterjemahkan. Ataupun kitab Melayu Fiqh Syafi'i yang sudah diterjemahkan. Saya ada 5 atau 6, saya tak bawa semua. Susah. Bawa 2 cukup lah. Dalam Riyadhus Salihin, ya, Riyadhus Salihin jilid kedua, terjemahan oleh Pustaka Nasional, ya, Singapura. Di muka surat 1612, bab 347, babut tahrim al-julus ala qabrin. Bab diharamkan duduk di atas kubur. Haramnya duduk di atas kubur berdasarkan sabda Rasulullah SAW, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la an yajlisa ahadukum ala jamratin fatahrika thiyabahu fatakhlusa ila jildihi khairun lahu min an yajlisa ala qabrin muslimin. Di dalam kertas kerja tuan-tuan bernada. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW bersabda, nescayalah kalau seseorang di antara engkau semua itu duduk di atas bara api, lalu terbakar pakaiannya, kemudian menembus sampai ke kulitnya, maka hal itu adalah lebih baik baginya daripada kalau duduk di atas kubur seorang muslim. Faham ya? Saya tak mau syarahkan lagi. Kemudian di bab 348 kita sambung sekali. Babun nahyi anit tajsisil qabri wal bina'i alaih. Bab larangan tajsis di sini mengapur, tapi bahasa Indonesia di sini, ya, memelur. Ustaz, ya, mengapur itu memelur. Memelur dan membuat bangunan di atasnya. An Jabir radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasal qabr wa an yuq'ada alaih wa an yubna alaih. Dari Jabir radhiyallahu, katanya Rasulullah SAW melarang kalau kubur itu dicat atau dikapur, disimen dan sebagainya. Juga melarang kalau duduk di atasnya dan kalau didirikan bangunan di atasnya. Tak payah disyarahkan kerana banyak lagi perlu dibuka. Ya. Kemudian al-fiqhul islami, ini memperkatakan tentang 4 mazhab yang kita temukan di sini tentang mazhab Syafi'i. Apa kata ulama yang menulis ini apabila memperkatakan tentang duduk di atas kubur dan membuat binaan? Di buku surat 524
jilid kedua. Ini ada 5 jilid sahaja. Jilid kedua. Apabila mensyarahkan hadis yang kita baca tadi, yang kelima, apabila diistinbat hukum daripada hadis tadi, yaqrahu tajsisul qabr wal bina, dimakruhkan, artinya makruh yang haram, mengapur, mengecat kubur dan membuat binaan. Wal kitabah, menulis. Nanti dalam sini tuan-tuan boleh lihat kubur-kubur di Singapura. Yang saya lihat kubur di Singapura saja, tapi bila kita pusing-pusing seluruh Malaysia, tidak secanggih kubur di Singapura. Hebatnya kubur di Singapura. Kalau kita lihat daripada atas, Assalamualaikum. Kalau lihat di tepi, nama dia, pangkat dia, bila dia lahir, bila dia mati, ya, ditulis. Yang sebelah sana pula doa, ya. Kemudian yang sebelah kepala, Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian ada satu batu, kemudian diukir di atasnya, ditulis seperti ini. Di sini Al-Quran, Fatihah. Tanya saudara Jumat ni sebagai kameraman yang saya suruh fokus. Yang di bawahnya 3 kol, yang sini ayat kursi. Apa kena mengenai ayat kursi, ya? Mungkinlah orang dalam kubur ni tahu ayat kursi ini boleh menjauhkan hantu dan setan. Kalau tidak, kenapa ayat kursi? Jadi 3 kol ayat kursi diiringi. Di sini semua para imam, Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi, Ibn Taymiyah rahimahullah, Ibn Qayyim, Ibn Kathir, semua imam dari 4 mazhab ini, ulama-ulama dari 4 mazhab ini melarang menulis di atas kuburan. Tidak kira di tepi sebelah kanan, di tepi sebelah kiri, di sebelah kaki, di sebelah kepala, ataupun membuat satu, sebagaimana nanti kita lihat dalam VCD, ya, ada tulisan-tulisan yang saya rasa bukan murah menyediakan ini. Jadi ini di sini dilarang mengapur di atas kubur, buat binaan, menulis di atasnya, dan dilarang, diharamkan mendirikan masjid di atasnya, dilarang mengucup, dan dilarang menyapu begini, ya, ada orang sapu begini, dan dilarang juga bawa keminyan. Separuh orang kan kubur bawa keminyan, baca kenduri, tahlilan, orang dulu bawa keminyan, jadi dibawa juga. Ini semua dilarang. Dilarang juga menghidupkan lampu di kuburan. Subhanallah, larangan ini larangan yang haram. Dan ini dalam kitab ini di buku surat 524 hanya pendapat Imam Syafi'i yang saya bawakan. Kalau pendapat-pendapat yang lain mengatakan boleh membawa kepada kesyirikan kalau tujuannya berbuat seperti ini, memuliakan orang dalam kubur, namakan kuburi. Cuba lihat tuan-tuan. Jadi dalam kitab ini dilarang